Overalli näituseboksi astusime sisse seepärast, et tunnistan ausalt, mul oli nendega telefoni teel enne üks väikene kokkulepe ja ma tellisin Overallilt ühe väikese teenuse. Ma ei saa kohe loobuda kiusatusel suur, et kas mu pildifail jõudis kohale? Jaa, pildifail jõudis kohale, see on meil nimelda valmis, pandud nii-öelda masinasse ja põhimõtteliselt printime ta välja ja siis saame kohe vaadata, kuidas ta siis reaalselt välja tuli ja saame hakata siis pihta. Ütleme kohe ära, et tegemist oli siis failiga, millest peaks tulema välja lambivari. Jaa, täpselt nii. Tegemist oli lambivarju nii-öelda failiga, sobis väga hästi. Tükkuse päikese loojangu või tõusupilt, eks ja. Lumine selline, nii et ma arvan, et sellest tuleb väga hea lampe. Aga nii kaua kui printer töötab, see võtab natukene aega. Räägime teie väljapanekust, teie boksist. Et siin on alguse saanud kõik suur ühest väikesest asjast. Jaa, täpselt nii, et tegemist on Maara Vindi kahe pildiga. Üks on mustvalge ja teine on värviline pilt. Ja me pildistasime ta hästi kõrge resolutsiooniga ülesse ja kasutasime siis selle kogu selle boksi lahenduse tegemisel nii-öelda seinad tapeeditud, siis kardinad, rulood, lõuendid, lambivarjud ja kasutasime nendest piltides ka erinevaid motiive, et tuua välja neid nii-öelda fragmente, mitte lihtsalt pildina. Nii et ja samamoodi padjad, kottool ja igast laste joonistuste nii-öelda lauapinnad, sellised asjad. Ühesõnaga kõik, mida on võimalik printida. See kõik kokku tegelikult iseloomustab ja näitab ka teie tegevusa. Jaa, täpselt, et Overall on küll tehnika maale tooja, ja, aga samas teisest küljest me ise eksperimenteerime ja proovime materjale, et saada teada, et milleks need printerid on võimelised. Kas või näiteks see, et me ei teadudki, et selle printeriga on võimalik näiteks printida ka kunstnahale. Et me eksperimenteerime, proovime ja me soovitame seda oma printiteenuste klientidele, kes siis nii-öelda igapäevaselt neid teenused siis oma klientidele pakuvad. See on järjest populaarsust kogu. Väga paljudes hotellides, ühiskondlikes ruumides, ärides ja kodudes juba üha rohkem näed, et on kasutatud nii-öelda printitud tapeeti. Noh, teie kodulehe aadressi jooksis praegu ekraanil, sealt saab siis kõik vajalikud kontaktid, aadressid, telefoninumbrid, kõik, mis vaja, et teid üles. Ja alati võib ka läbi tulla Lootsi tänavalt, kus me asume juba üle 20 aasta. Ma ei tea, kuidas teil kallid vaatajad, aga kuuldud informatsioon pani minul küll mõtte liikuma, sellepärast, et omanäoliseks tahame me ju kõik oma kodu teha.